Ирӗклӗх юлташсене пухать. Ҫак ятпа иртрӗ те Шупашкарти Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче уяв. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери сусӑррисен кунне халалларӗҫ. Республикӑри «Ирӗклӗх» пӗрлешӳ сусӑррисемпе ӗҫлет. Вӗсене психологи тӗлӗшӗнчен пулӑшу парассипе, хавхалантарса пулӑшса пырассипе тимлет. Сывлӑх енчен хавшакраххисен кунӗ умӗн те вӗсем ҫулсерен концерт йӗркелеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ пекех хальхинче те Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче инклюзивлӑ номерсем пулчӗҫ. Шупашкарти сас илтекен Турӑ Амӑшӗн ячӗллӗ чиркӳ ҫумӗнчи чӑн тӗне тытса пыракан хӗрарӑмсемпе политехника институчӗн студенчӗсем кӳмепе ҫӳрекен пикесемпе хӑйне майлӑ ташӑ хатӗрленӗ. «Эпир телейлӗ ачасем» номер та залра ларакансене уйрӑмах тыткӑнларӗ. Детям нужен мир безоблачный, где все светло. Сцена ҫине тухакансем сусӑр пулни пурнӑҫра чӑрмав кӑларса тӑратмалла марри пирки ӑнлантарма тӑрӑшрӗҫ. Юрӑ-таш тата ӳнер тӗнчи ҫынна аталанма май панине кӑтартрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.